Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Mir waren do stehe gebliwwe, als mer do endlich de Kompressionszylinder kriegt hän für de Fahrstuhl. Un jetzt gucke mer nochmol, was mer mit dem Zeich aastelle kenne. Mir müssen do noch hinnere. Aber ich jetzt sag, ich guck mol hier erscht mol nochmol a, was es do gibt. Do is nämlich noch Werkzeug oder Waffe, war, glaub ich, agezeigt in der Legende. En Speicherpunkt un Gerät, Werkzeug, Waffe. Des möcht ich mol natürlich erscht mol genau agucke. Dann gehn mer do hier. Noch kann ich hier so aggressiv un offensichtlich durch die Gegend latsche, weil's Alien sieht uns ja sowieso net. Ah, okay, do war Ausweiskart. Sprengkapsel, Sensoren, Ethanol. Alles klar. Un ansunschte. Ah, des war des. Okay, alles klar. Ich hab schon gedacht, hier hätt mer vielleicht e Waffe oder irgendwas verpasst. Des wär schad gewese, wenn mer des verpasst hätten. Okay. Dann kenne mer wahrscheinlich jetzt do hochlatsche. Un kenne de Fahrstuhl repariere. Alles klar. Was mich e bissel wurmt, is do owwe der Raum, wo mer wege dem Giftgas net reikomme. Ich probier's jetzt einfach nochmol so aus. Do komme mer leider net rei. Nee, des bringt absolut nix. Dann heile mer uns do nochmol. Un stelle nochmol Medikit her. Ja, schade drum. Ich wär gern ach do reigange. Aber es bringt uns anscheinend nix. Sehr schade drum. Okay, spitze. Dann jetzt wieder ab in die Deckung. Un zum Fahrstuhl. Blendgranate hab ich mich jetzt ausgerüscht. Das Geräusch war jetzt ach net grad sehr erbauend für mich. Do hätt mer noch was von Interesse, aber jo, is mer jetzt egal. Ich will jetzt einfach nur durch hier. Eieieiei. Nee, is mer jetzt echt egal. Ich will einfach nur durch un überlebe. Wenn ich jetzt en Bauplan weniger hab oder so, is halt schade drum, aber kann mer nix mache. Schrott hämmer noch sammle könne, das is gut. So viel Schrott könne mer nimmi eistecke, schade drum. Un den hämmer ach schon durchsucht, ne? Ja, den könne mer erscht gar nimmi durchsuche. Wow. Dann sin mer hier fascht durch. Awwer vorher nochmol uff jeden Fall speichern. Könne mer vielleicht noch irgendwas hier baschtle? Rohrbombe. Rohrbombe is super. Das is prima. Dann könne mer nämlich wieder e paar mehr Baschtelsache eistecke. EMP-Mine leider net. Aber Rauchbombe könne mer noch zusätzlich baschtle. Super. Okay. Ladungspack hämmer net, aber dann könne mer von dem ene Kumpel do hinne noch de Schrott abziehe. Boah. Jawohl, super. Okay, ich geh jetzt einfach mol normal durch. Speicher mer nochmol. Prima. Dann Kompressionszylinder erneuern. Batsch. Okay. Nix wie ab. Puh. Sehr gut. Dann sin mer hier durchgerutscht, ohne dass mer gfresse worre sin. Das is doch ach schon mol en tierischer Gewinn. Wow. Okay. Finden Sie den Ausgang zum Synthetenflüssigkeitswerk. Alles klar. Erscht emol speichern. Das is das Wichtigste. Und? Oh je. Oh je, oh je, oh je. Wo sin mer hier gelandet? Heieiei. Fett in der Fabrik gelandet. Uah! Habt ihr das grad gesehen, wie das Alien do runnergetaucht is? Ach du Scheiße. Uah! Okay, das sin Mensche. Okay. Net alles ausschmeiße, Mädel. Richtig nochlade. Okay, wenn ich Viereck gedrückt halt, dann lädt's ach richtig noch. Okay, jetzt hämmer's hier mit Mensche zu tun. Alles klar. Do kennt jemand, ja. Oh, die kriegt's net mol mit, dass do grad de Kumpel abgeknallt worre is. Das war ach ewe ziemlich dappig, do den ene Kollege abgeknallt und die anner, die latscht einfach do rum, als sei nix passiert. Also, huch, jetzt is ach noch der Kadaver verschwunne. Und Revolvermunition. Okay. Die sieht aber relativ friedlich aus, dafür, dass ich se grad über de Haufe geschosse hab. Der annere Typ, der is verschwunne. Okay. Spontane Leichenentsorgung. Ah, net verkehrt. Okay, was is unser Ziel nochmal? Bringen Sie die medizinische Ausrüstung zu Taylor und finden Sie den Ausgang zum Synthetenflüssigkeitswerk. Okay. Do könne mer hochklettere. Das mache mer doch glatt. Und das Alien scheint hier ach irgendwo rumzuscharwenzle. Do hämmer noch e Sprengkapsel, die nemme mer dankend a. Und hier hämmer sonst nix. Ich glaub, do kommen ach sonst ke Mensche mehr. Deswege rüscht ich mich mol liewer mit was gege's Alien aus. Hämmer noch Bindemittel. Okay. Hui, was hämmer dann hier noch? Sprengkapsel is immer gut. Do is schon die Station anscheinend stillgelegt. Ah, e Station is noch a. Super. Fordere Syntheteningenieur an. Kann sich jemand von Seegson Synthetics meinen Androiden ansehen? Ich komme gerade von einer 24-Stunden-Schicht mit Traumapatienten und ich bin nur der Zahnarzt. Waits will alle Patienten aus der Krankenstation schaffen und mir erzählt keiner was. Wenn ich schon diese Schichten schieben soll, brauche ich ein bisschen Hilfe. Wir haben einen ausreichend programmierten Androiden hier, aber weil das gleiche Modell am anderen Ende der Station Ärger gemacht hat, sammelt der hier nur unnötig Staub. Was zum Teufel ist hier los? Schickt sofort jemanden her, ehe ich eine offizielle Beschwerde einlege. Fernandes. Ah, jetzt bin ich wieder rausgegangen aus dem Ganze. Verleitet irgendwie dazu. Freigegeben, Fehler, Audiofehler, Zubehörfehler. Okay, das war sowieso alles, was mer hätten mache könne. Dann hämmer hier noch Ethanol. Den schnappe mer uns. Und wir können speichern. Sehr gut. Bim. Jawoll. Prima. Do könne mer nix mehr eisacke. Und hier gibt's sonst noch irgendwas zu entdecke? Ich bin jetzt einfach mal so frech und dreist und schleich hier net rum, sondern beweg mich einfach nur ganz normal hier. Ich glaub, do komm ich nur durchgeklettert zu dem Raum do vorne, ja. Hämmer hier irgendwas Tolles? Immer mal wieder auf de Geräuschemacher gucke. Oder auf Geräuschesensor oder was das für e Ding is. Okay, do geht's wieder nur runner. Zum Mystery-Kadaver. Dann tät ich aber sache, wir gehen nochmal hoch. Und schmeißen uns hier in die Richtung raus. Hier gibt's nix mehr, was interessant sei könnte, ne? Nee. Dann marschiere mer in die Richtung. Aha. Do war mer noch net. Hier gibt's nix, nur Wachsmalstifte und kä Malbücher dazu. Ach, e Sauerei, oder? Hier bei der Rezeption hämmer hier vielleicht noch irgendwas von Interesse für uns. Ethanol, Ladungspack und Schrott. Schrott und Bindemittel. Okay. Geringe Energie. Do müsse mer anscheinend wieder Saft druff kriege. Und do kumme mer nur mit dem Plasmaschneider durch. Könne mer hier abhaue? Zum SciMed-Turm-Transit. Ja, do müssten die annere warte. Gehen Sie zu Sevastopol. Huch, das hab ich jetzt nimmi gelese. Ripley ist keine gewalttätige Person, aber wenn nötig, wird sie sich verteidigen. Wie wir alle in dere Situation, tät ich sage. Manche Türen wurden mit Sicherheitsstreben. Oh Mann, ich kann net alles vorlese, das is schade. Auf der Station gibt es viele vermisste Personen. Sammeln Sie ihre Ausweiskarten ein, um noch mehr zu entdecken. Ja. Verstecken ist nur eine vorübergehende Lösung. Ah, was? Gewalt wär die absolute Lösung, aber leider könne mer's Alien jo net zerschmettern. Das is recht schade. Gehen Sie zur SciMed-Transitstation. Ja, do müssten ach die annere zwee Kasper noch uff uns warte. Und guck mal. Ah ja, do sin mer jetzt hier beim annere Ausgang. Okay. Wunderbar. Do käme mer nur mit Stufe 3 durch anscheinend. Aber hier kumme mer mit dem Hebel. Hat do was gestanne? Tomorrow, no together. Oder no tomorrow, no future together. Tomorrow together, no future. Ach so, so rum. Morgen zusammen, keine Zukunft. Ja. Sehr kryptisch, aber wahre Worte. Bitte sei kee Alien jetzt direkt davor, bitte net. Ah. Ih. Ah, Mann, oh Meter. Ey, ihr liebe Leit, ich bin so froh, wenn ich endlich wieder do bei der Taylor bin und das ganze Zeich hier geregelt hab. So kann ich das noch mache, alles klar. Ah, bop, bop. Ja, do brauche mer de Pixelgegner. Do brauche mer den undefinierte Knorze, das komische V und de Korkezieher. Und dann kumme mer durch. Wow, wunderbar. Dann könne mer do auch speichern wieder, hoff ich. Bevor ich zu dere renn, will ich definitiv erscht mal speichern. Is mir grad egal, ob die, oh nee, es kommt da noch e Sie hatten klare Anweisungen, nicht auf der Station zu landen. Ich sagte bereits, wir haben Ihre Nachricht nicht erhalten. Wir dachten, Sie würden. Weisen Sie sich aus. Die Marshals. Von der Torrens. Ruhig, Ricardo. Was zur Hölle ist hier los, Marshal? Wo sind die Sicherheitskräfte? Direkt vor Ihnen. Ich hab das Viech gesehen. Was ist es? Keine Ahnung. Marlowe hat es hier angeschleppt. Der Captain der Anesidora. Das Schiff, das den Flugschreiber gefunden hat. Gibt es irgendwo auf dieser Station noch einen sicheren Ort? Diese Kreatur läuft frei rum und die Seegson-Syntheten sind nicht gerade freundlich. Verfluchte Androiden. Ripley? Taylor braucht Hilfe. Krankenstation geht nicht. Da können wir nicht hin. Wir haben eine einfache Lebenserhaltungseinheit im Büro. Wir sollten uns beeilen. Ja, das tät ich auch sache. Wir brauchen den Transit zum Hauptquartier, aber der liegt lahm. Transitkontrolle ist oben. Samuels hat gesagt, Sie seien Ingenieur. Machen Sie sich mal nützlich. Ja, ja. Nachdem Sie schon die Falle vermasselt haben. Ja, genau, mach du dich mal nützlich, Marshal, und verteidig uns. Kümmern Sie sich um die, während ich weg bin. Verstanden? Aber ich tät sache, Ricardo, halten Sie die Funkverbindung. Ich mach hier erscht mal mein Cut, ihr liebe Leit. Und wir sehen uns dann in der nächsten Episode und starten die Weihnachts-Special-Woche von Alien Isolation uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi und freen euch uff die Weihnachtswoche. Eiern Yankee.